Ntsej muag, koj tus pab kuv tus nrog koj tham dab tsi na los? Kuv ua nkauj na. Wb twb sib tham tias kuv nrog koj tseem hais koj dab tsi na. Ces koj tsis ua nkauj yam nws ne? Ntsej muag, koj tsis pais tsev pais, pais tsev, koj tsis pais tsev. Pais tsev ha. Tsuav. Ntsej muag, koj tsis khiav koj tham kuv tus dab tsi thiaj li pab kuv tus no nrog na. Tsuav. Pais tsev ha. Tsum tsum tsum, wb twb sib tso ntev na. Sib tso tau li cas, wb twb sib tham ntev mus no koj tseem hais koj kuv thiab puas yog? Thaum ntawd kuv pom koj muaj hluas nraug ne. Kuv tsis tau muaj na, kuv muaj peb leeg koj tseem tuaj tham li koj no puas yog koj pom tsis? Tsum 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 tsum. Pais tsev ha. Kuv na, ib pliag mus txog tod mam hais, ib pliag mus txog tod mam hais. Koj tsis paub txaj muag lawm li los? Mus tsev mam sib tham pais. Pais mus ntej.